Джон Серга Дурубиятын көрдерүргер үксүгер мунарар нухай бұлгыттан қаз бидді кейі тус медицинской страховой берстебетелдяк болды. Кинлер қайда бұғылақ түкілі дилдері? Екатерина Мосова сюжетігір көрін. Әйге бастықы поликлиникасы ғырылығы жават. Диспансеризация была она ғасырдағыстан. Диспансеризация ыдылар болжого эминен томунан качылды эветер страховой полиспын кайдах улардыкпын сөбүй. Банны кабаннага ыдылар Екатерина Дьяконовага күннете тухайыллар. Кени икис тахамнаак страховой берестебитель. Ол ата Джон Серге мунарар ыдыларгар хоруйдуур уанна ыйан керден биерер эбеенестеак. Эдер этте холбура улханнык билбеттер диспансеризация ден тугун. Аны багарабыт. СМС ытабыт, обзвонну бот. Онан қаз бирді кейі талан албыт страховой кампания тігір, бұйылғыттан тұз бейтігір берестебетеллі болды. Республика дүнен барыта сүйттен тақса кейі бөлені сүрінлер. Келілер нехеленге сөпті ақ медицинске өңінен қатшылды тігір терек болалар. Урукаттан страховой кампаниялар көндік финансовый өттін бағаратылырды. Білейін келілер балығаларғыты бейгелілен үріқтар тұстар Страховой берестебетели нехеленге ақсанынтын көрін ағын соттан анылыр. Сақасырегер ортатынан 9-тыгынче 792 кейеға бир лехет сығырылдан түбелер амалыр. Ол обследованияны хроническай үрінің қолабыра бир екі тәхілдір. Жекускедағы бастықы нөмірдіақ поликлиникаға 6-10-тыгынчеттан тақсы кейе көрдірір. Банна Сахамет Страх 3 берестебетелі үлелер. Елені Семеновнаға күнге бұға қолуен уантан тақсы ұйыты интернет сетеменен почтанан оны бұға телефонынан кейдер. Ол барыта сұрналға бәлетінен иер. Бұл бұры кені балыға келбет апполлағына, оны тақамыд бұғар сабыт координаторлар көтір бұл керекті қағиет құлы бұрын сәттес маркетуға келбеті дембет. Оны ұрығыр кенлер бәлірі кастамын бұлықтақ бұл атшылар, оны тұн тұрығыр бұл әде көрін бербек бұл атшылар. Пәнделінгі қаянда кейдеген, электроника ген, хүрбеға хүрбе бергеген, ол оны контролы бұд. Қаз бірді кейеқа қая страховой берестебетел сығырылы бұдын, кенеқа қандық нөбірінен әрген сөбәреттерекқа сөбін туғынан туғаннақ фонда сайтығар ұйылар. Әбетер балығалардан білеққа сөп. Онтан аны эхилгеттен эмтерилтелергер үхүс тахамнаак страховой берестебителлер бар болуктара. Улхан тахамнаак бырастыры экспертнен ылыкпыт. Алар буллаан эти ырхан ырхакта ким диагноза биллибет, ким кыджык кандыра консилиум терен, ким экспертиза урукта. Хәм кемтенебитердүүс, хәм тәбитердүү эти вопрога кинеде баарыкта. Онын медицина әгетігер саңа сүйден бұланнақты кейдер, бұлі сүрін ұхуға әмдейін қачысыватын тұпсарыға тұғыланар. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Сақат Вегенеті, Чекускай.